Le long d'une rivière polluée de matar, des veloutes de fumée et de vapeur d'alcool s'échappent de vieux bidons métalliques où est distillé le shanga, une boisson artisanale traditionnellement fabriquée par distillation de céréales comme le millet et le maïs préalablement fermentés. Qualifié de torboyau, le shanga est familièrement connu sous le nom de kill me quick, tue-moi vite. À la fois un fléau et un moyen de subsistance dans les bidonvilles de Nairobi au Kenya, ces distilleries de fortune sont pour la plupart répandues ici et là, dans les quartiers les plus pauvres de la capitale kenyane et très célèbres pour fabriquer un alcool extrêmement fort et bon marché. Pour 20 shillings, c'est-à-dire l'équivalent de 13 centimes d'euros maximum, on peut s'offrir un verre de cette eau de vie âpre. À Matar, il n'est pas rare de voir des buveurs de shanga s'évanouir en pleine rue compte tenu des substances que certains y ajoutent, telles que le formol, pour accélérer le processus de fermentation et donner à la boisson des effets plus puissants. Les consommateurs sont souvent reconnaissables car même leur visage change, expliquent certains habitants. Pour résoudre les problèmes sanitaires et sociaux liés à la consommation de cet alcool de contrebande, le gouvernement avait tenté de légaliser le shanga en 2010 dans le but de briser le marché noir. Malheureusement, ces efforts de réglementation ont finalement échoué. En effet, les producteurs estiment que la répression de cette activité aurait des répercussions bien au-delà des seuls producteurs, mais sur l'ensemble de la chaîne de production et de distribution. Pour eux, le shanga devrait être réglementé car sa commercialisation permet à des familles de survivre, de payer leur loyer et de subvenir à leurs besoins.